What's up, guys? Oh iya, lupa. Hari ini kita Bikin lebaran. Beli syuting buat malam takbiran. Buat lebaran. Iya, buat lebaran juga. Dan buat takbiran juga. Beres. Enggak, takbiran aja kita. Takbiran aja ya syutingnya. Gua close up topinya. Siang udah itu belum? Udah, Bi, takbiran siang udah ada beduk belum? Lo yang jaket, gue yang bayar. Sebelum puasa. Berarti dia yang bego. Sebelum puasa. Sebelum buka udah ada belum? Enggak ada dari pasang. Pada asal. Nono bocah nono gue dong, yang ngebantu-bantu nono. Ada bocah juga. Ini dia nih belum tidur. 1:30, Emang gitu. 2:30 dia belum tidur. Bang Jope ngurusin anaknya ada 5. Jadi gue pesen Indomie. Nggak tahu ntar bener apa salah ya, kita lihat ya. Cewek golep. Saksikan episode-episode berikutnya di Japing Channel. Nah, belum.